Yog Hmoob Thaib no, yog Hmoob Thaib los caij lub fais Thaib teb. Yog tias yog millionaire nyob rau Amelikas tab sis los caij lub kas paj Thaib teb na. Lub kas paj los? Lub kas paj me mas. Ces kuv yees lawv tas, yees lawv tas yog kuv na. Ua, ntoo ntoo, lawv kov hav tsawb thiab ces. Ib yim lawv ces hnia ces peb hnia na, tsawb. Kuv mus ces koj tsis los, koj los ces kuv tsis mus, tsis muaj chaw tawm na. Ua yog kuv twb hais tias lub kwv teeb sia. Ces peb mus txoj kev, nce saud lawm, nce saud lawm, nce saud lawm. No tid na, peb yuav mus lub roob Phuv Tsis Daus na. Phuv Tsis Daus no yog lub roob hnub qub na. Lub roob uas taw tes rau hnub qub na. Cov pa lug. Qhov ncho pa koj los thiab qhov koj mus txog teb chaws Nplog Hmoob. Yog, tshaj plaws tsis muaj. Lawv ua lub xub loj. Yog ntshai yog, yog daim ko plam, plam ces wb fuam xyoo neb yog. Plam ces, daim ko plam ces wb, nyob zoo, sib ntsib dua na xwb. Tej ntuj phem lawv li xwb mas. Peb cov yawg no peb caij fais. Caij fais mas tsis tshua no thiaj caij fais os. Peb caij lub tsheb no ces tsheb uas ces toj na, caij mus na. Txhob deev nrog los pem los thiab. Faj los mus, 15 nas this peb caij fais os. Peb tsis tau los qhov no sim neej na, cov kwv tij Hmoob na. Lub vaj los, lub vaj los lub ua hlau, tsis hais los, tsis peb mus. Lub xeev puas haib mas. Txog lub roob no lawv yeej tsis muaj txoj kev nyuaj siab li os. Nej cov nyuaj siab na, txog saum no lub roob saum no kev nyuaj siab yaj tag nrho. Yog kuv yog hlob nyias. Khawm lub rab ruag kawg thiab. Yog thaij kuv, yog thaij kuv, kuv thaij yog kuv yees yog na. Tab sis wb lub thoob me zog ces wb tsis nplaum zoo npaum yog ntawd. Yog muaj qhov niam ruaj ruaj rau hauv na. Tus tub hluas, tub hluas no tsis tau muaj hluas nkauj, tsis tau muaj leej li no, sov sov da. Tseem coj peb mus na, tauj no mus peb tseem mus Chiang Mai, Chiang Mai mus rau puag tom sab tas, mus rau, tsis yuav tau ti na yog. Ok lawm. Mus pem lawm, pem lawm. Toj lawm pem lawm. Pem lawm. Yog, tes tuag ces tsis tau dab tsi, tsis tau ib tes thib ob li lawm. Peb ntsia lub ntuj saud na, peb caij tsheb no ces tig los saum ntuj no cov ntoo saud lawm. Peb thiaj tseem yog caij fais na. Caij li no mas tej tsis nyob. Thiaj yog caij fais os. Thaij, koj tsis pom. Koj ne, koj ne. Yog nej paub no Hmoob kwv tij Hmoob na, yog nej puag ib puas nyuam xyoo na, nej txhob tuag los ua tus txiv mus na. Yog lawm, nej tsis paub no ces nug kom tseeb os. Nug tseeb pheej kom tseeb tseeb. Yog nej uas nej yug los ua muv no ces nej yug los ua tus maum, tus maum vaj na. Vaj muv, maum vaj mas cov txiv hau nws tau deev tag nrho lawm, tiam sis yog nws deev tus twg nws twb tuag mus na. Yog vim li cas wb paub no, yog vim li cas? Tus no na, tus no na, nws yog ib tug tub muaj yug muv na, nyob teb chaws Thaib no na. Ib xyoos no tau lab lab nyiaj koj, thiab luag muaj tub mab tub qhe, luag muaj tub me nyuam, luag muaj tsheb, luag muaj cov tsheb os plaub lub log thauj cov muv na. Nws luag qhia wb txog tias yug los tiam no txhob ua muv, This is the rough ride in muv ces tau lawm ib teg xwb yom. Phu Chi Fa, Thailand. Ua txiv muv ces koj tsuas ua tib teg paum mus xwb, koj ntog li xwb, mas yug rau tshiab xwb na. Koj nqhis kiag saum tus maum lub nraub qaum los ces poob rau pauj tuag li. Pauj ntag los? Pauj li lawm. Nej no, yog nej ua tus maum muv ces nej kam nplai heev. Ib tug maum muv xam maj deev txog peb plaub puas tus txiv. Tshaj. Me li yog nej tab sis caij cov lub fais no, lub kas npab nuaib no na. Tsis nyob dhau. Tshaj plaws. Tsis nyob tiag tiag li zaum no na. Ntsia no pem lawm, no pem lawm. Nyob no tej xyoob tej ntoo no, kuv lub roob no tas na na. Tim qab no thiab. Peb mus tau plaws saum roob ces mam ntsia hauv ntiaj teb os. Ntoo loj tiag tiag thiab yom, Thaib no. Yog. Thaib teb no huab cua zoo dhau, tej ntoo no mas kuv koj tias kuv yog ntoo los kuv yeej txaus siab ua neeg. Tsis xav tuag li. Xav tuag. Rau qhov tias huab cua zoo dhau. Cov dab tsi ciaj tag nrho. Sab qaum teb no xwb, sab qab teb tsis muaj thiab. Sab qaum teb no mas nws kub tsis thiab tsis qhuav mus li sab qab teb. Ntog roob tsawv ntag na nej ntsia. Ib los mus tias. Tsis yog qhov peb los Thaib teb zog. Tseem caij lub fais tiag. Lub roob no neeg tsis tshua paub, lawv mas lawv peb mus tsis fab xwb. Lub no neeg tsis paub yog lub tsis daus no. Koj tawg tawg zaum tib xwb. Hey, boy, how you feel about this road in Thailand? The most beautiful road in Thailand. In Thailand, right? Yeah, in Thailand. You never, tsis nyob tshaj plaws. Never have road like that in US, right? Tsis muaj li. Qhov no tseem ncaj tshaj thiab. Yes, sure. You kidding me? Wow. Wow. Yes, sure. Ok, tis lub nrad. Qhov no ntse tiag, tsis ntse na, ntse tiag qhov no na. Ntse tab sis qhov no puas yas lawm. Thaib tus puas yas na, tsis puas yas tsis tau na. Pem xwb lauj. Yog, es rov qab los na. Kuv tua video ces thaib yog tau. Thaib yog Meskas tus hluas nkauj Mib Cab, tus mistress. Tus mistress mas thaib Meskas yeej muaj Meskas poj niam los, tab sis mas thaib yog tus poj niam los nyob los ua zaub ua mov tab sis mas tsis teev tus txhua hnub txhua hmo tau li. Pw los tau, pw los tau, ua cas tau tas thiab. Qhov tsis keeb uas phab ntsa yas yog vim li cas? Thaum ub mas yog thaib cov koom riam cov nkoj na, peb los nyob nram dab tsi Xas Tas Yim ntawd na, peb tuaj nrog thaib sib xob tua phom ib xyoos tuaj ib zaug. Txoj kev no ib txoj kev tias nce saum lub roob uas Phuv Tsis Daus na, nyob ntawm ib sab Phuv Tsis Fab ntawd. Txoj kev no yog txoj kev tias Hmoob khawb ib chim, thaib tuaj pab khawb ib chim na. Ces npaum li no na. Ntsis lauj, hau ib tag xio. Saib lem cas lauj. Okay, thank you, boys. Thank you. Thank you. Yeah. All right, okay. Enjoy. Lawv los saud los los. Peb yam li ntawd na. Nyob nce nto saud lauj, ok. Nyob nce nto saud lauj, ces saud no yuav txog kiag saud lauj. Txog kiag saud no. Ok. Txog no mus 20 kilomev, ces txhais tau tias 50 feet. Ok, be all right. Nres no xwb kawg no. Wow. Ok. Peb kawg no na. Ok. Kawg qhov no lawm. Kawg qhov no ces peb nres no nqis lauj, nqis lauj, nqis lauj. Kuv lub twg los yog tub? Ok. Cas nej nyob peb niam pog, cas nej nyob peb niam pog nyob zoo nyob? Thaum koj nyob zoo nyob, zoo tshaj plaws thiab yog. Zoo nyob tshaj plaws li lawm. Sab no tsis muaj. Nto plaws lawm. Plaub leeg lawm nyob hauv, plaub leeg nyob saum no. Nto plaws kiag lawm. Ces peb yuav nqis tam sim no mus rau tod lauj, ces tas peb mus ko taw na yog. Ces kuv yog tib plaws, kuv tsis thoob li. Tsis ua cas tej no. Tej no kuv tseem mus, yuav mus tham hluas nkauj tseem mus. Peb dhau lub roob no ces sab nraud ces peb mus lub zos Hmoob na, mus tham hluas nkauj nraud na. Mus ko taw xwb. Tej mus noj qos, noj qos. Peb cov txiv neej peb xav noj ncuav tsis muaj ncuav yog. Ncuav Hmoob hauv lauj, peb Hmoob. Puas muaj ib lub? Ib lub xwb. Ces wb yuav lub ko kiag. Wb yuav lub ko kiag, cov no ncuav tsi. Yuav koj loos muab sib haum. Yog kuv tsis noj nqaij. Kuv mus Vajtswv kuv tsis noj nqaij, kuv noj ncuav Hmoob xwb. Nej poj niam noj qos muaj cov qos liab na. Yog tsis noj cov qos liab no. Peb tuaj txog ntawm lub rooj no, los mus khoom no ntxim qab kawg. Tuaj los qhov no los mus no. Qab kawg. Good. Good. Ib tug yuav ib tug txawm muaj ncuav ces koj txoj hmoo qeeb zog ces kuv laib lub ncuav ntawm koj, kuv mam faib qhov koj yom. Yog neeg txiv txiaj yuav noj qaum qaib qaum qe plig thiab los ces qaum qaib qaum qe. Ces cov niam los tsis muaj tus noj cov qos thiab. Ces peb mam nce saud, peb mam li mus thaij saud, qhov no yog roob Phu Tsi Daus. Right there. Right there, go to the Phu Tsi Daus. Lub Phu Tsi Daus no ces mus txoj kev nce no rau sawv daws. Ncig qhov no no. No rau nrad. Cov yawg, ua cas? Txog siav kawg. Nce toj thiab. No pem lawm. Tsis tau ntshai. Tej no xwb tsis tau ntshai. Tej no xwb mas tso siab. Ua cas? Nej cov yawg nyob hauv ko vim twg mus tsis tau ces nyob ko na. Nyob ko, peb mam tos los lub rooj no. Ok. Tso no ok zog lawm. Txoj kev ces ob teb theem teb theem teb ntaiv na. Qhov no Hmoob khawb xwb, tsis yog Amelikas khawb na. Pem no, no cov hav qhauv hav nroj no. Yog koj xauv wb lub hoob los? Koj mej sij lawm los? Xauv hoob ua si na. Lawv twb los tu tsev. Peb twb sib lawm. Twb mus nyob nws qhov tu lawm ne. Ok. Khoom twb nqa tas tawm ne. Ok. Txog pem no, ob niam txiv Hmoob li os, ob niam txiv cai li no, txog pem no ob tug yog ob tug npij peb tag lawm. Ob tug tus npij peb tag lawm. Ces qhov wb ces wb yog ob tug thib ob. Ces ob niam txiv Hmoob li thib peb. Ces tshuav niam txiv Hmoob li pab no yog thib caum. No hais npawg ntau lawm. Tos kom peb tuaj tas nkawd yuav ua tsis rov qab kiag na. Hav hmab hav qhauv. Tus ntaiv no mus no saum lawm. Tej no mas yog thaum peb lub zog 18 xyoo mas tej sag tej sag xwb. Nce no saum tuaj los no na. Mus rau nrad lawm. Tso. Qhov cas? Mus lawm. Mus lawm ces ib tug pab ib tug tsis tau na. Pab tsis tau, yog tias tuaj tsis tau ces pab tsis tau na. Muaj cov hav nroj hav no, hav yub toj ncaim no, suab qhov no los rau tej me yub toj no, qhov no. No pem, mus no pem lawm. Ces ob niam txiv no no sib tua tes mus no pem lawm thiaj mus laib. Ces nyob ze rov qab cas ces tej nroj tsoog zoo nkauj kiag kiag. Tej no mas nas noog. Nyob no, kuv yees no na, yog tseem tshuav pem lawm. Ces pab tsis tau yom. Nram qab ke kuj muaj qhaus, muaj tauj, muaj ncaim toj no na. Ncaim toj nkauj kawg kiag thiab. Mus no tim lub roob puag tim yog lub tim yog lub phuv ci ntuas na. Ces raws wb los nce qhov no no. Tsis tau li thiab, ces poob qab tas tshuav wb ob khub no xwb. Hais no tseem muab wb ua poob tom qab thiab, nkawd rau pem lawm. Ces tej suab tej no, tej kev tej no. Txoj ko, me wb ua ntej thiab thaib kawg. Txoj no tsis yog tsis siav, txoj no yog txiav tsis. Txiav tsis, txiav tsis. Txiav tsis. No tsis siav ko. Kuv mus ntej kuv thaij kuv thaij ne. Ces ntaiv no saud. Ntaiv no saud. Pab pem. Ces los qhov no no, txog ntu no na, pom dab phuv ci dab tid lawm. Yawg, tuaj nram yawg, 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 tuaj nram no yawg. Ces qhov kev lem kev thiab, lem tau thiab. Yawg, koj nram yawg. Kuv thaij duab koj na. Peb mas txaij. Qhov no ces muaj ncaim toj, muaj txiv os. Txiv pos, muaj txiv pos liab nyob qhov no. Ces no ces muaj suab, muaj ntoo, muaj ncaim toj rau tid. Yog tus niam no txog thiab. Los no, puag zos Huab Ham ntag lauj. Tuaj kiag, tuaj kiag. Yog lub thoob loj ne. Yog lub thoob loj ces thiab ua ntej ces nto plaws qhov no. Ces tsam peb nto plaws, kaum suab no thiab. Nyob no ces thiab paj lub nkauj. Qhov no ces Phu Tsi Daus, Phu Tsi Daus ces Holy crap, Phu Tsi Daus ces qhov no xyoo kuv tuaj kuv twb rhiab lawm qhov no. Tus ciam teb Nplog teb ces nyob ntawm lub caj qaum roob na, phua lub caj qaum roob rau hauv ces yog Nplog, phua caj qaum roob tim no ces yog Thaib. Phu Tsi Daus. No, sab kawg. Cov wb yeej niam txiv no nyob ntawm lub roob Phu Tsi Daus no qhov no. Ntau plaws, tshaj plaws. Sab ib nrab av no ces rau Nplog los. Sab koj sawv koj ces sab xis, koj sab xis rau Nplog los, sab laug rau Thaib. Tsis tau. Txog qhov no lawm. Tias lub no xyov yaj sab plaws, lub no tu ncua, lub no tsis zoo mus, lub no poob tsis poob tiag. Kaj rau phau. Tshuav ntseg lub os. Kaum ntsis los tsis nrad thiab, ntseg daj na. Tim, ces txog na, wb tuaj txog no wb nqa tau ib lub ncuav thiab, lub ncuav ntshav. Kuv yeej pas tas, roj tag los yog ua cas, yog tseem nplawg na ces kuv rov qab los nqa kuv lub hnab no nyob qhov no na ces yuav mus txog no, txog no mas txaus ntshai kawg, mus rau hauv, tau lub saud, qhov no yog av pob ces peb ces tsis hais yog li cas lauj, kab tias av pob ces yog av qeeg ces peb ces tsis laj xeeb kiag. Seb, rau pem Nplog dua tid ces kuv li ces kuv yuav mus txoj no na, txoj no yog txoj ntshai ntshai os, txoj no yog txoj tais caus na, ces kuv yuav mus txoj tais caus no qhov kuv tsis tau luag mus tod, tiam sis yog lub roob no yog av qeeg, lub roob no deeg ces kuv tseem nyob qhov no yeej tsis dim li. Ces mus qhov no, qhov no sau tias ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ພູຊີຟ້າ ຊີດາວ sorry, ຊີດາວ na, tsis ຊີຟ້າ. No ces los li no, tej zaum nyaj yog kuv twb tsis paub ntawv Thaib zoo ces tej zaum yog li no lawm. Ces los no saud lawm. Lub rooj zaum txwm zias no thiab. Los qhov no nce no saud lawm. ຂຶ້ນໄປຕົງນີ້ແລ້ວຄັບ ທີ່ນູ່ນກໍແມ່ນບ້ານຫ້ວຍຫານນະຄັບ ແລ້ວກໍເດີນມານີ້ ລອງຂອງນ້ອງ ລອງຂອງນ້ອງ Ces kuv ntshe qhov ntshai no saud pas tas, kuv ntshai qhov no tuaj tuaj sis kuv ntshe qhov ntshai rau ntawd sis muab phab los ntim ces kuv tsis tshua ntshai lawm. Ces los rau qhov no, ces tsis dig ces กล้าไหม อยู่นี่ไหม โอ้ ผมกลัวเลยจริงๆ นี่ โอ้ ไม่ต้องเข้าใกล้นะครับ โอ้โห taub hau xwb. ผมไม่กล้าอยู่ที่นี่นานนะครับ เดี๋ยวแผ่นดินไหวแล้วก็ แผ่นดินไหวแล้วก็ เอาตัวไม่รอดแล้ว ผมกลับไปแล้วครับ นี่ไป GSP 4. So that mean Thailand, Laos. So that mean I cross to Laos without visa and border control. Ces qhov no ib yam nkaus, ciam teb ces sab kev no pem yog Nplog, sab kev no tom no yog Thaib na, ces kuv nyob kiag ntawm ciam teb ces Thaib los hais tsis tau cas kuv, ho Nplog los hais tsis tau cas kuv, qhov lawv twb tsis muaj patrol, twb tsis muaj border control no ne, ces qhov no yog kuv hais tau xwb os. Tiam sis lub roob no ces peb yeej ua tsis tau rooj vag rau qhov no, sau nyiaj ntaus visa los yog ntaus qhaub muas na. Ces lawv yeej ntiaj teb dua. No kuv yees wb ob niam txiv los sab no mus yog sab Nplog na. Ces tig no, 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 kuv ua zoo tsam kuv poob thiab. Tig li no, tig li no rau tom no xwb ces yog Thailand, Thaib teb lawm. Ces yog tiag tiag yog kuv muaj npav Thaib npav Nplog ces kuv tsum nyob kis nruab nrab no, ib sab ces nyob pem, ib sab ces nyob nrad no. Mus no tid lawm, ok. Tiam sis kuv yuav tsis mus tim qhov tid los kuv mus yog. Qhov no, hais cas no? Yog txhob tso na, neb tso ces peb, tsa ntws ces peb. Qhov no yog ประเทศไทย Thailand, ob, cuaj cuaj li, ob, tsis no kuv tsis paub qhov no yog พระพุทธเจ้า xyoo na, nti peb plaub li 2057. Ub, qhov no huv yug xwb. Ua, lub roob tom lawv muaj ciam teb, lub roob no yeej tsis nyob ciam teb, yeej tsis muaj neeg nyob saum no tau lawm. Lub roob yug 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 ces sab no lub hnub tuaj ces nws qhuav ces nws tsis muaj ntoo. Sab tom Thaib no nws hnub tsis raug ces nws noo nws muaj ntoo na. Piv txwv tau na ces tid tseem yog puas pos huab hos lub ncoov tod tid ces yog Phu Tsis Fab na ces kuv yees no xwb, kuv rov qab ces, kuv rov qab ces, kuv rov qab vim rau qhov tias qhov no nws phom sij rau kuv lawm. Tsum, phom sij, phom sij. Kuv yeej me ntsis tas laus thiab me ntsis dag tab sis mas yog muaj tseeb tiag ces yog tias av qeeg ces cov no yeej plob tag nrho mus rau hauv mus hauv li na. Yeej tsis deeg ntau li, tib deeg kiag xwb ces yeej yog tias tag nrho no hauv na. Qhov no yog kuv xav ces kuv yeej tsis tau luag na. Yog nej txhob ib lawm ko tiag tiag, tus loj kab ko tsis khov nej. Ok ces kav liam, kuv lam zaum kuv mus rau sab Thaib teb tim no, ho muaj lub rooj zaum no kuv tso siab me ntsis. Ces yog qhov no yog kuv num yaj rau sab tid na, sab tid yog lub roob Phu Ci Dwm, Dwm Dau Fab puag tod na. Lawv kuj tis tau cov npe zoo kawg thiab. Lub teb chaws no tsis nrog cov npe los thiab, ok. Vim rau qhov tias cov no yog cov mus txog saum lub ntuj no yom, ces tsuas yog lub ntuj thiab lub hnub qub thiab lub hli thiaj nyob saum ntuj xwb na, ces lawv yeej tis yog kawg nkaus li na. Ces no kuv tsuas yees no xwb, tshaj plaws no lawm. Tam ntau los nej nkag mloog thiab ces nws yaj mus sab Nplog lawm. Pas tas peb pw nram lub hoob phav nram dab tsi Chiang Rai ntawd, Phu Tsis Fab Resort no, resort yom. Ces lawv hais tias lawv tus dab laug nyuam qhuav taug kev hla lub nroog no mus yuav ib tug nyab nyob hauv no as. Es rov qab tau Amelikas lawm no ces xyov leej twg, nyuam qhuav noj tshoob tag ces mus Amelikas ces tus nyab nyob no na. Nkawd tuaj noj tshoob no ces nkawd tsis tham ua visa tsi vim qhov nkawd hla nram lub zos nrad, tuaj ko taw nrad tuaj mus noj tshoob no xwb. Ces nkawd tsuas mus ceeb rau tus nais npab hais tias nkawd tuaj nram no tuaj xwb. Ces tuaj nyob noj tshoob lub zos xwb ces nkawd twb rov qab lawm ces tus txiv twb mus rau Amelikas lawm ces tseg tus niam nyob nram no ntshe yuav kho siab lawm. Yog niam txiv ib tug ncaim ib tug mas tej roob mas kho siab lauj. Cua tuaj ntxiag, nej thaij tim ko kuv tsis thaij. Kuv tsis thaij na, tim ko kuv tsis thaij na. Yog kiag thaij thaij me. Nyob sab Thaib mus los mus no Thaib. Ces kuv yees wb niam txiv qhov no tuav plig tsawv xwb. Ces wb nyob qhov no yees nruab xwb ces zoo siab tau ntsib koj. Zoo siab tau ntsib koj thiab. Ces kuv yees no xwb ces wb yuav thaij duab, yees review no xwb. Ok, shortcut. Thank you. Los mus no na ces txog lub ncov roob no rov qab nyob ncuav ib teb thiab tso mam mus tsev. Ib qho ncuav no, ib qho ncuav no, ib qho ncuav Hmoob no, ib qho ncuav Hmoob no ib teg. Qab sab plaws ncuav Hmoob. No ncuav mas laj siab kawg nkaus. Ces peb kuv yees no xwb peb mus tsev. Ncuav es dab tsi ua dej dhau. Kuv yees mus tsev os. Taug kev mus tsev mus nrad. Mus tsev os. Tshaj plaws no tsis muaj lawm. Kuv yuav mus tsev, mus, mus, peb mus, mus. Yuav tseem ua qhov kom peb txhob pom nkawd na. Ces los no, tej ntoo no yeej tsis loj tau na, tej ntoo no qis taub siab siab ces tej ntoo no tsuas txi yus xwb na. Ces los no nrad, no tid, rau puag tid, mob txiv no tid tsis mus ko me, wb tsis mus txog ntawd mus txog no. Kuv paub mas kuv tsis mus. Ces puas muaj lub pob zeb zoo nkauj kawg mus cia saib na yog. Seb puas muaj lub pob zeb zoo nkauj no coj mus cia saib na. Ces los qhov no, ntawd ces peb rov qab mus tsev lauj. Qab mus tsev ces los li no xwb lauj. Tej tshaj plaws no tsis muaj tsis ua cas lauj. Ob tug txiv nkawd mus nkawd tiav, ob txiv no ntag. Ces los mus tsev lauj, ces los mus tsev lawm, los mus vaj mus tsev lawm ces li no xwb os. Xaus li no xwb na. Thank you. Sib ntsib dua na, ua tsaug ntau. Mus tid. Mus tid, mus tid. Ob txiv no ntag na. Ces los mus tsev lauj, ces los mus tsev lawm, los mus vaj mus tsev lawm ces li no xwb os. Xaus li no xwb na. Thank you. Sib ntsib dua na, ua tsaug ntau. Nyob zoo nej sawv daws na. Tam peb tuaj lub hnub nyob pog tim tau huab tiag. Ua nab xaj ces mloog mloog lus mas me tub. Ua nab xaj tsis mloog lus ces tau thib kem lawm. Cov paj ces zoo nkaus peb ntag tsam no.